Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Rusdi Syarif. Baiklah penonton, apa kabar? Semoga kita selalu sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Rezeki kita semakin dilancarkan dan urusan kita semakin dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini penonton, sebagaimana yang kita tahu bahwa di Malaysia semalam ada itu keputusan khas Perdana Menteri Malaysia, yaitunya oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin, yang mana telah diputuskan bahwa akan diadakan kembali PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, untuk kali kedua. Kenapa saya sebut kali kedua? Karena PKP yang pertama itu pada bulan 3 tahun kemarin, tahun 2020, adalah dalam 3-4 bulan lebih kurang waktu itu. Dan setelah PKP dilanjutkan dengan PKPB, setelah itu PKPP, dan setelah itu ada selang beberapa bulan masuk lagi PKPB. Dan mulai daripada bulan 11 tahun kemarin sampai bulan 12 itu kes COVID di Malaysia itu semakin meningkat, semakin menjadi. Bahkan pada minggu kemarin itu pernah ada kes di Malaysia ini rekod ya, 3,000 lebih tak silap. Jadi makanya keputusan PKP atau Perintah Kawalan Pergerakan ini memang sudah dijangka oleh penduduk atau warga negara atau siapapun yang ada di Malaysia ini. Jadi ini dalam pandangan saya memang keputusan yang sangat tegas, keputusan yang sangat terbaik untuk saat ini, karena tidak ada lagi cara untuk memerangi COVID ini kecuali dikekang atau dikurung masyarakatnya, terkhusus kepada daerah-daerah atau negeri-negeri yang jumlah COVID itu semakin naik. Maka keputusan yang diambil oleh kerajaan Malaysia ini memang sangat terbaik, memang sangat tegas. Saya salut kepada kerajaan Malaysia sehingga untuk mengambil keputusan ini lagi. Ya, kalau dibuat PKP untuk seluruh negeri yang ada di Malaysia itu mungkin akan menjejaskan kepada ekonomi negara ya. Makanya PKP ini hanya kepada beberapa negeri, bukan kepada seluruh negeri yang ada di Malaysia. Ada juga yang sebagian negeri itu PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat, dan ada juga negeri yang lain itu PKPP, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Jadi sekarang kita dengar dulu keputusan khas Perdana Menteri yang semalam itu pukul 6 petang Isnin. Ini daripada Harian Metro. Kita lihat beritanya. Kerajaan bersetuju dengan pandangan bahawa satu tindakan yang tegas perlu diambil untuk memutuskan rantaian jangkitan penularan virus COVID-19. Dan untuk itu kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP atau MCO untuk tempoh 14 hari bermula jam 12.01 jam 12 tengah malam Rabu 13 Januari 2021 hinggalah 26 Januari 2021. Perintah ini melibatkan 3 peringkat pelaksanaan seperti berikut. Pertama, PKP ke atas 6 buah negeri. Saya sebutkan 6 buah negeri. Seperti tadi. Apa dia negeri itu? Iaitu Pulau Pinang, Selangor, wilayah Persekutuan, ini masuk Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan, Melaka, Johor dan Sabah. Ini PKP. PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Kedua, PKP bersyarat, PKPB. Ini juga ke atas 6 buah lagi negeri. 6 buah negeri. Iaitu Negeri Pahang, Perak, Negeri Sembilan, Kedah, Terengganu dan Kelantan. Ketiga ialah PKP Pemulihan. Macam mana yang pernah kita buat dahulu, PKPP. Ini akan dilaksanakan untuk negeri Perlis dan Sarawak. Dan akan diteruskan sepanjang tempoh ini. Perlis dan Sarawak. Negeri-negeri yang dikenakan PKP yang saya sebutkan tadi adalah negeri yang berisiko tinggi. Ini hasil penilaian risiko oleh KKM dan tahap keupayaan perkhidmatan kesehatannya telah hampir mencapai kapasiti maksimum.
KKM akan membuat penilaian risiko secara berterusan bagi memutuskan sama ada pelaksanaan PKP ini akan ditamatkan atau diteruskan sebelum tempoh 2 minggu berkenaan ini tamat. Jadi ini seperti yang telah kita tahu bahwa seperti yang disebut oleh Perdana Menteri tadi, 6 negeri untuk PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, dan ada 6 negeri lagi yang untuk PKPB yang perintah bersyarat itu, dan ada yang pemulihan PKPP 2 negeri. Jadi imbas daripada PKP diadakan ini, bagi negeri yang dikenakan atau yang diadakan PKP itu ada beberapa larangan-larangan. Di antaranya adalah kalau merentas negeri, merentas daerah itu tidak boleh. Jadi sampai ke tahap itu nanti supaya COVID ini bisa dibendung, COVID ini bisa diatasi. Memang tegas keputusan kerajaan Malaysia ini. Jadi berkenaan dengan larangan rentas negeri ini, maksud rentas negeri ini adalah rentas provinsi, antara provinsi satu ke provinsi lain. Kalau rentas daerah ini antara kabupaten satu ke kabupaten lain. Jadi itu tidak boleh bagi negeri-negeri yang diadakan PKP ini. Dan juga berkenaan dengan kedai makan, gerai penjajah itu dibenarkan secara bungkus ya. Kita tidak boleh makan di tempat dan kita mesti makan di rumah masing-masing. Jadi di sini ada saya lihat kesempatan untuk warga Malaysia ini untuk menjana pendapatan. Walaupun PKP diadakan, tapi kedai makan masih bisa dibuka, gerai penjajah di tepi jalan pun masih bisa dibuka. Ini supaya tidak terlalu menjejaskan kepada ekonomi negara. Dan juga satu hal lagi di sini adalah bagi negeri-negeri yang diadakan PKP ini, pelajar itu semua dicutikan daripada sekolah rendah darjah 1 sampai darjah 6 dan juga sekolah menengah 1 hingga 4. Dan kecualinya adalah SPM tahun lepas 2020 dan SPM tahun ini 2021. Maksud SPM ini adalah UNSEM-A, Ujian Nasional SEM-A peringkat akhir. Jadi yang tahun kemarin itu, yang UNSEM-A yang tahun kemarin itu belum jadi. Dalam rencananya itu akan diadakan bulan depan ya. Jadi sebab itulah pelajar-pelajar yang SPM tahun lepas tahun 2020 dan tahun ini tahun 2021 itu dibenarkan datang ke sekolah dengan SOP yang sangat ketat. Saya sebagai salah seorang guru di Malaysia ini yang juga mengajar pelajar SPM, itu memang menjadi tantangan, menjadi cabaran ya, bagaimana mengikuti, bagaimana menghadapi situasi yang seperti ini. Dan juga saya menghimbau kepada seluruh guru-guru yang ada di Malaysia, semoga kita diberikan ketabahan untuk mengajar selama pandemi ini, dan mudah-mudahan usaha yang kita lakukan ini tidak sia-sia dan pelajar kita nantinya masa SPM boleh mendapatkan hasil cemerlang nantinya. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tahniah kita ucapkan kepada frontliners yang mereka sangat bertungkus lumus, bekerja kuat. Kalau hujan mereka kehujanan, kalau panas mereka kepanasan. Jadi kita doakan semoga mereka diberikan kekuatan dalam menjalani tugas mereka masing-masing. Dan kita yang sebagai rakyat ini, kita yang sebagai masyarakat ini, mari kita bantu mereka dengan mengikuti SOP yang telah ditentukan. Dan sebenarnya kita adalah juga frontliners. Kita juga adalah petugas baris hadapan yang mana semua kita berperan di sini dalam bagaimana menghadapi COVID ini. Kita jaga kita. Jangan pernah lupakan itu. Kita jaga kita. Jadi itu saja, jangan lupa share video ini kepada yang lainnya supaya lebih ramai yang tahu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.